Ano gusto mo? Pares kay patad ba? Ano man kay patad? Mabilis. Nga, dahan-dahan lang, kaya hindi ka pa marunong. Sige, dahan-dahan. Tandaan lang ha. Tandaan lang. Oh. Pag magtakbo na, steady ng kamay. Yan, ganun na. Allah. Off. Again. Pag nag-run na, steady ng kamay, dun ka naman. Tandaan lang ha. Tingin ako Sige daw. Off, sige. Ganun. Yan. Yan. Tandaan lang mag-accelerate. Slow mo lang ba? Sige. Pag tumakbo na, Pag slow down na. Slow mo lang. Sige, sige. Sige, Sige. sige. Yan na, tumatakbo na, wag mo na, ibalik. Siya kabalong control ba? Sige, yan, Yan, ganyan. ikay mo to. Oh, sige. Tandaan Yan. lang ha. Yan lang, ganyan lang. Ganyan lang. Slow mo lang. Yan, Yan. yan. Yup. Parang lasing ka pag gali mag-drive. Buti pa si Parang- Monmon. Wait. Tanggalin mo muna kaya. Yan. Ayos, o ganyan lang, oh. O, tanong ka dito. Mamaya na. Bukas na naman, wala na gasolina. Last na. Ay, kaya ka talaga. Bukas ka na nandun. Hindi na. Last na kami dito. Bukas. Bukas na naman. Opo, bukas na naman. Ano na yan, mag-study muna kayo paano mag-drive. Sige. Tandaan lang ha.